Jotono no khulumkha, Osa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Osa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 20% discount. Au kubuino Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 20% discount. Aboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamjakma sokat. Phainai 20 October 2021 salmari jora tongnai o offer. Aboni bagwi tei lerya twi dakti dakti phaidi Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier phalnogo. Chini nikoma Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier, Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, near Tripura State Cooperative Bank Limited, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 700565834 eba 9612220745. Tang sal sanja jorao musuk naituknani thangwi tei nogo kiphilwi sokpailiya bisi 15 umorni khoroksa chakra. Paithago kwrak sal phungo kami daikungni kaisa pukhirini twio kuphungjak mankha bini mang kwthwi. Bini mung Samal Chakraborty. Kwrak salo borokni nukhungo khlaijaknani tongmani Kali Puja. Phiyaba mwtai rwnani salono nukhungni khoroksa chakra twio kwlwgwi thwimani bai kwmakha borokni Kali Puja rwmungni luajimung, patimung Madhupur thanani Notun Kolini amchaio. Nogo Kali Puja khlaimani salo kami daikungni kaisa pukhirini twio nukhungni khoroksa chakrani mang kwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Thwinai chakrani mung Samal Chakraborty. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwi kha Madhupur thanani police. Koktwmao saimanjakha, tang sal sanja jorao musuk naituknani bagwi nokni ongkhorwi thangmani Madhupur Notun Kolini amchaini khoroksa chakra. Phiyaba tei nogo kiphilwi sokpailiya bisi 15 umorni o chakra, mung Samal Chakraborty. Paithago kwrak sal phungo kami daikungni kaisa pukhirini twio kuphungjak mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwi kha Madhupur thanani police. Nukhungni bororokni khakamung, thwinai chakrani sak aswk hamthayani bagwi musuk naitukmani jorao pukhirini twio kwlaiwi twio kwlwgwi thwikana hwnwi. কালকা আমার বাবা প্রায় 4টার থেকে, 7:30টার থেকে, 7:30টার মধ্যে নিখোঁজ আর কি। তো আমরা গেছি, এরা খোঁজাখুঁজি করছি, তাইনে গরু আনতে গেছিল আর কি। তো তাইনের একটা মানে রোগ আছে, তো ওই রোগটার কারণে মনে হয় মোড়ার থেকে নিচে পড়ে গেছে গা, মানে পুষ্করিণীর মধ্যে পড়ে গেছে গা, পড়ে সেটা মারা গেছে। তো অনেক খোঁজাখুঁজি করছি, কিন্তু পাইছি না আমরা। বাড়ির মধ্যে কালী পূজা টালী পূজা, কালী পূজা আছিল, তো মানে আমরা বেশি ভাবে ভালোভাবে খুঁজে টুজে দেখছি, কিন্তু পাইছি না। তোমার কি হয়? আমার বাবা। নাম কি? নাম শ্যামল চক্রবর্তী। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি কমলাসাগর নতুন কলোনি। এখন কি পুলিশ আইছে? না, পুলিশ আইছে না, আইবো এক্ষুনি। Kwrak salono borokni nukhungo khlaijaknani tongmani Kali Puja. Phiyaba mwtai rwnani salono nukhungni khoroksa chakra twio kwlwgwi thwimani bai kwmakha borokni Kali Puja rwmungni luajimung. Bishalgarhni simi Ashisni kokthum, Chini Khorang. কোভিড-19 অতিমারির তৃতীয় ঢেউয়ের আশঙ্কা থাকায় পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার জেলা শাসক ভারতীয় ফৌজদারি দণ্ডবিধি 1973-এর 144 ধারা অনুযায়ী সদর পুলিশ সাব ডিভিশনের পূর্ব ও পশ্চিম আগরতলা থানা এলাকায় কিছু বিধিনিষেধ আরোপ করেছেন। এই আদেশ 21শে সেপ্টেম্বর 2021 সকাল 6টা থেকে কার্যকর করা হয়েছে এবং আগামী 4ঠা নভেম্বর 2021-এর মধ্যরাত্রি পর্যন্ত তা বলবৎ থাকবে। এই আদেশে এই সময় যে কোনো রাজনৈতিক দলের সভা, মিছিল, জমায়েতের উপর নিষেধাজ্ঞা আরোপ করা হয়েছে। এই আদেশ অমান্যকারীদের বিরুদ্ধে আইপিসির 188 ধারা এবং বিপর্যয় মোকাবেলা আইন 2005 অনুযায়ী শাস্তিমূলক ব্যবস্থা নেওয়া হবে। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত।